بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ХӀара къамел вай мутаӀеллимаш, нохчийн мутаӀеллимашка ду, хӀара билггал нохчийн мутаӀеллимашка, нохчий, гӀалгӀай эр ду-кх вай, вайнехан. ТӀаккха хӀара къамел ас даггара деш ду, тӀаккха дегнаш тӀе дӀакхачаре са а туьйсу ас хӀара къамел. Ас деш долу къамел дуьххьара, шуна дуьххьара хезаш ду аьлла деш дац шуна, я шуна ца хууш сайна шул дукха хаьа аьлла деш а дац шуна ас. Дог лозуш, вай хьолах дог лозуш деш ду шуна ас хӀара къамел. Цхьаммо хӀара къамел цхьа билггал мутаӀеллимашка дац шуна хӀара. ХӀара массаьрга а ду шуна. Вай оха дуьйцург нийса хеташ берш, ца хеташ берш, вай кхетам тӀехь берш, боцурш эр ду-кх вай. Массаьрга а ду шуна хӀара. Ӏилма Ӏамадан араваьлла волу мутаӀеллим вуй, Ӏилма Ӏамадан араваьлла волу Ӏелим саг, я Ӏелим саг хила араваьлла волу вай вежаршка массаьрга а ду шуна хӀара. Ткъа хӀара къамел вай хьал лазаме долу дела, вай хьал тиша а долу дела, вай къоман хьал тиша а долу дела, ткъа вайна, вай само, вай вовшах, вовшех вай само еш ца хилча, вайна арара ван а вийна, цхьаммо само йийр йоцун дела деш а ду шуна хӀара къамел. ХӀунда аьлча тахана хьайна лууш дерг хьайн бусалба вешина лаа дезаш ву, и гур хьалха иза вайна массарна хууш ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу. Ткъа тахана вайна цхьадолу хӀума дицлуш хуьлу, цхьадерг тӀаьхьа тоттуш хуьлу, цхьадерг иштта чӀогӀа, цхьа муха делахь, со воцург кхин верг вара, хӀара дуьйцуш-м аьлла хеташ хуьлу. ТӀаккха и шена мел чӀогӀа тӀаьхьа ду ца кхеташ берш хуьлу. Царна деш ду шуна ас хӀара. ХӀунда аьлча вайна ма хаара тахана дин дӀакхачадан боху шуна нахе. Тахана нахехь долуш долу хьал шуна хууш ду, вай ас ца дийцича а. ТӀаккха вай къоман юкъахь лаьтташ долу хӀума а вайна гуш ду. ТӀаккха вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъам а, керисто вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъам, арара чубаркош болу, масала, туристий, тӀехайина йолу муфтиятий, тӀаккха яржош йолу боьхаллий, блогерший, вайна гуш ду-кх иза. Тахана вай къоман тӀехь беш болх бу тӀетаьӀӀина. А царна дуьхьал беш болу болх муха бу шуна шайна ду, ас ца бийцича а хаьа. Вай беш болу болх эр ду-кх вай, дин даржо лууш болу, дин дӀакхачо лууш болу, шайн къоман дика дезаш, сагатдеш болчу наха беш болу болх вайна гуш бу. А цунах деш ду шуна хӀара къамел. Цу тӀера хьа деш ду шуна хӀара къамел. Ткъа вайна, вай хьал тахана, и бохург дац шуна тахана, оха дуьйцург дийца, масалан, мел дерг ма-дарра дийца бохург дац шуна иза. ТӀаккха я, масалан, я тхан могӀаре дӀа а гӀетий дийца бохург дац шуна, иза ма мотталаш. Тахана хӀорангехь ша волчохьа, хӀоранге а ша волчохьа болх балаш бу. ХӀоранге а ша волчохь болх балаш бу. Вайн тахана хаьа, межигаш чохьа бехаш болу, межигаш чохьа нах ма гулбалларе тахана аьттонаш бу, окху агӀонаш тӀехьа дин даржадан. Межигаш чохь болчарел а дукхох а, дикох а болуш болу нах гӀовш ду валлахӀи. Ткъа цундела и цу тӀера хьадуьйцуш ду. Цхьанний бехказло яц тахана. Хьалха-м, 20 шо хьалха эр ду-кх вай, вай Ӏилма Ӏамадан арадовлучу хенахь, цу хенахь иштта аьттонаш бацара, тахана хьо мичча а вахьа а хиъна, хьан аз эзаршна дӀа а кхочуш, и болх бан иштта аьттонаш бацара хьалха санна. Хьалха бацара кхин аьттонаш тахана санна. Ткъа цундела тахана и аьттонаш бу, тахана цхьанний бехказло яц, тахана сан, муха олу цунах ала, йиш яций, сан цӀа воьдуш болу некъ галбер буй бохуш, цхьатерра массеран а дуьйцуш хӀуманаш хуьлу-кх, масалан, делахь, цхьа жима болх бина балара ахь, хьоьгахь дика Ӏилма дара ахь, университет чекхъяьккхинера ахь, иттех шарахь къа а хьегнера ахь, сагига аьлча, цунна цхьа массеран а цхьатерра хӀуманаш хуьлу-кх дуьйцуш. ЦӀахь болчарна, муха олу цунах, новкъарло ян ца лаьй, цӀера гергара нах хьийзор буй, я, масалан, цӀа воьду некъ галбаккха ца лаьй, цул а тиша дерг. И къамелаш до-кх тахана мутаӀеллимаш, масалан, боху вай. А тахана вай кӀезиг долуш дуй техьа вай хьал иштта аьлча дац шуна, валлахӀи, вай кӀезиг дац шуна. Тахана цхьа ахь кӀеззиг хӀуманца ахь дагар бича а, тахана Мисрехь, СаӀудияхь, кхечанахь, масалан, СаӀудияхь зарас мел кӀезга а 30, 40, тӀаккха 90, тахана-м 90 хуьлу моьтту суна. МутаӀеллим хуьлу цхьа Ӏуза доьшуш, уьш диъ-пхиъ шарахь деш бовлу, масалан, вайн ма хаари. ТӀаккха хӀора шар чохьа, иттех шар чохь мел кӀезга 1000 мутаӀеллим вовшах кхетта, царах болх беш, царах даӀват деш, царах дин дӀакхачош мел ву вайна юкъахь, вайн ваьшна хаьа. ПӀелгаш царна дагарбало хьоьга, цхьана куьйга пӀелгаш царна дагарбало хьоьга, болх беш берш. Масалан, бан вай. И дин дӀакхачо гӀерташ берш, шайна хууш дерг дӀадийца хууш берш, дӀадийца гӀерташ берш. Вай ца боху шуна, дин дӀадийца, я дин нахана дӀакхачо цхьа вукху Ӏелам стаг хила ца веза вайн, массарна хаам хай. Дин дӀакхачо, айхьа дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш, айхьа дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш, я Ӏеламчу къамел дӀакхачо доккхахь, я жайна доьшахь, я цхьа аят доьшахь, я цхьа хьадис доьшахь, айхьа Ӏамийна долу. ДӀакхачо доккхахь нахана. Иза хьуна тӀехь долуш долу ваджиб кхочушдар ду. Тахана, масала, ахчан закат дӀадала ма деззара, Ӏилман закат дӀадала деза вайна хууш ду. Ткъа цундела вай само йийр яцар техьа аьлла, вай къоман сагатдийр дацар техьа аьлла. Тахана, масалан, даьхни долуш берш шайн къоман сагатдеш ца хилча, Ӏилма долуш берш шайн къоман сагатдеш ца хилча, тахана, вай муха бан беза и хийцам? И ша хьабогӀур бу и хийцам? Я ша хийцалур ду вай хьал? Вай кхетам болуш болчу наха, кхетам болуш, дин девзаш, Делах кхеташ болчу наха, и хийцам бан царна лууш ца хилча, шайн меттан кхечаьрга иза байта царна лууш хилча, я наготовую шайна хьадезаш хилча, тахана вайн хийцам хир ма бац. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла, вай ваьш, вай хийца а делла, вайна лаа а лиъна, и вай ца дахь, вай цхьа а хийцам хир бац аьлла, АллахӀ Дала вайга хаам бина ду иза. Цундела, цу тӀера дӀадуьйцуш ду ас хӀара. Цу тӀера дӀадуьйцуш ду ас. Цунна кхерам хьахош, оцу нехан хьал хьахдеш, и мел кхераме ду хьахдеш, хьахдан лууш вара со. Яра массаьрга а бу шуна кхайкхам. ТӀаккха, масалан, дукхо болла наха, дукхо болла мутаӀелимша, шаьш цхьа кийча бац аьлла хета. Ткъа, масалан, 3 шара Ӏамийча ца тоьа, 5 шара Ӏамийча ца тоьа, 7 шара Ӏамийча ца тоьа. И тоъ цӀанцкъа ца тоьа шуна, Ӏилма цӀанцкъа дуза а дуьзина, я хьо Ӏилманах вуза а вуьзина, хьо Ӏелим саг хилла, хьо вогӀан даӀват ахь дийр ду боху бакъ дац хьуна. ХӀунда аьлча тахана, вай ма-аллара, Ӏелим саг хила дуккха а хан еза, и нахана дин дӀакхачийта, нахана дин дӀакхачийта хӀума Ӏамадан дукха, иштта дукха хан ца еза. Шиъ, кхоъ, диъ шо. Масалан, бахас, хьо цхьа некъа тӀе валла хьо, жайна дешшал. Хьо, масалан, Къуръан Ӏамадина, жайна дешшал хьо хилча, хьо хьайна хууш дерг дӀакхачийта йиш йолуш ву хьо. Ткъа цундела массаьрга а бу шуна яра кхайкхам. Ша, масалан, ша шен хӀун дан деза ца хаьа аьллачунна вай куьг кховдор ду шуна. Масалан, ша дӀаваха, масалан, шена масал дац аьллачунна куьг кховдор ду шуна. Я, масалан, тахана и телефон хьала а яьккхина, муьлххачуьнга вахьа а хайна, тахана и болх бан йиш йолуш ву. И тахана кегийчу нахе, алхьамдулиллахӀ, кегийчу нахе йоккха корматалла ю, цхьа блогаш вести еш, цхьа Египтехь, кхечанхьа Ӏаш болу шайн дахарш вести деш, цхьа кофеш ший, цхьа хьанехь динкаш ший, чу а гӀиттош, масайт баьӀ эзар саг волуша, болх бо цара, амма дин дӀа ца кхачадо-кх цара. Оцу шайн корматалла царний, оццул шайгахь корматалла йолуша, и дин дӀакхачийта, цхьа ца хӀутту-кх уьш. Иза цунна бекхам буй, и буьйцур бу вай тахана. И дуьйцур ду вай тахана. Цу нахах хьакхалуш дерг дуьйцур ду вай тахана. Аса яра Делан дуьхьа деш ду шуна. ТӀаккха яра массарах вайх хьакхалуш ду шуна. Тахана къинош летош вега бен кхерамехь воцуш хьал дац шуна тахана. Тахана къинош летош вега ву кхерамехь, керстаналла деш вега ву кхерамехь. Амма оцу нахана некъ дӀа ца гойтуш берш кхин а кхерамехь бу шуна. Ширк дешчуьнга хьо ширк деш ву, керстаналла дечуьнга хьо керстаналла деш ву, хьо къа латочуьнга хьо къа латош ву, хьарам дерг хьарам ду, хьанал дерг хьанал ду, яра ваджиб ду, яра фарз ду аьлла, дӀакхачош вай нах вайна юкъахь ца бисича, эцу меттехь галдолуш ду шуна. Къоман хьал галдолуш ду шуна, дин дӀадолуш ду шуна. Ткъа цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай уммата уггаре гӀоле уммат йина, дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш ю аьлла. Иза вай уггара даккхий фарзаншах фарз ду. Цхьаболу Ӏеламнаха, ислам динан пхиъ болу бӀогӀана тӀетухуш бӀогӀа а бу иза. И дика дерг де алар, вон дерг ма де алар дуй. Ткъа цундела сийлахьчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا». Цхьана аят чохь иштта боху: сийлахьчу АллахӀ Дала бакъволу Дала вахьдорсина хила долу аяташ, Дала вахьдорсина хила долу аяташ дӀахьулдеш берш, дӀа ца кхачош берш, къайладохуш берш, эр ду-кх вай. «ويشترون به ثمنا قليلا». И цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманах и хийца а хийцина, И дӀакхачадан дезар дуй, цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманах хийца а хийцина Ӏаш берш, أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار, боху АллахӀ Дала. Царна кийрахь жоьжахати цӀе бен цхьа а бекхам ма бац царна. Кийрахь жоьжахати цӀе хьовзар бен цхьа а бекхам ма бац царна. Вукху аят чохь АллахӀ Дала: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب, боху. Оха вахьдорсийна хилла долу, цӀена хилла болу некъий, хаза хилла долу далилший, я аятший вахьдорсийначул тӀаьхьа, оха и нахана дӀакхачадинчул тӀаьхьа, боху АллахӀ Дала, жайни чохь дӀа ма кхачадиний иза, АллахӀ Дала вахьа ма дорсийний иза. ТӀаккха АллахӀ Дала билгал дина ду иза. Хьуна тӀехь дерг дӀакхачадар ду нахе, нахе дӀакховдадар ду. АллахӀ Дала ша и вахьдорсийна долу аяташ дӀа ца кхачош болчарна: أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Баккъалла АллахӀ Дала неӀалт аьлла хьуна царна, неӀалт олучара неӀалт аьлла хьуна царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Малайкаша, АллахӀ Дала малайкаша неӀалт аьлла хьуна царна. Иза Ӏилма довза а девзина, нийса некъ бовза а бевзина, и дӀакхачадаллал, и хьакъ хилла, и саг вуй, масалан, цул тӀаьхьа и цунах юхакхеттарг ву иза. Иза кхерам хуьлийла цунна, я цхьа маслахьат хуьлийла цунна, я маьршо хуьлийла цунна. Цхьана хӀуманаш тӀехула и дӀа а ца кхачош, дӀатеттинарг вуй, и ву кхузахь вуьйцуш верг. ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من سئل عن علم فكتمه، ألجمه الله بلجام من النار, боху, يوم القيامة. Сийлахь волчу Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шега цхьана Ӏилманах лаьцна цхьаммо цхьаъ хеттича, и цо дӀахьулдахь боху, дӀа ца кхачадахь цо нахана, АллахӀ Дала къематдийнахьа жоьжахати цӀарах дуьрста кхуссур ма ду цунна тӀе боху. Дуьрста кхуссур ма ду цунна тӀе, жоьжахати цӀарах долуш долу. ТӀаккха Делан Элчано ма аьлла вайга, Ӏалайхиссалату вассалам: بلغوا عني ولو آية. بلغوا عني ولو آية, дӀакхачадайша соьгара. ДӀакхачадайша соьгара, яра цхьа аят кхачадай могӀний дӀакхачадайша ма аьллий вайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дехьа дуьйцуш ма дац иза. Тахана и ваджиб, фарз ду иза. И хьакъ долуш верг вуй, и дӀакхачадан хьакъ долуш, шегахь аьтту болуш волу саг вуй, и дӀакхачадан аьтту болуш, цунна фарз ду иза. Цунна фарз ду иза, АллахӀ Дала тӀедиллина. Цо и дӀа ца кхачадича, масалан, тахана закат тӀехь ахча долчунна тӀехь фарз муха хуьлу, и ахча вовшах ма кхеттехь. Иштта и Ӏилма вовшах ма кхеттехь, и дӀакхачадар цунна фарз хуьлуш ду. Цо дӀакхачадар. И цо дӀа ца кхачадахь, цунах жоьжахати цӀе хуьлуш ю цунна. Иза массарах хьакхалуш ду шуна. Массара цунна лаахь, ца лаахь, дезахь, ца дезахь, ахь хьайна тӀелаьцна болу мохь бу иза. Хьо ара волчу хенахь хаа деза. Ӏилма Ӏамадан ара волчунна хаа деза цунна аманат мах. Цунна хам хаа беза, оцу Ӏилман хам хаа беза. И хууш а доцуш иза араваьлча, цо ша шена бахьаш бала бу иза. Цо ша, хӀунда аьлча, джахил волчу хенахь цунна бехказло хир ю ца хаара аьлла, масалан. Я цхьанний тӀаьхьавезаш вара со аьлла. Амма Ӏилма Ӏама а динчул тӀаьхьа, и ваха а вахана, масалан, и Ӏилма Ӏа а кхуьссина, 10 шарахь, 15 шарахь шен дахар дайина, шен дахарах доккха дакъа а дайина, ваха а вахана, стройки балха воьду иза. Я цхьа кхин хӀуманаш леладан воьду иза. Цхьа а Ӏилманах хьош кхеташ доцуш долу хӀуманаш леладан воьду. Ас ца боху шуна, оцу Ӏилманца къахьоьгуш берш, и хӀуъа дина а шен цхьа вежарий вовшах а тоьхна, цхьа къахьоьгуш берш, я цхьа бераш тӀехь къахьоьгуш берш ас буьйцуш бац шуна. Ас буьйцуш берш и Ӏилма Ӏадда а дитина, кхечанхьа баханарш бу шуна ас буьйцуш берш. АллахӀ Дала шена тӀедиллина долу аманат кхочуш ца деш, дӀаваханарг ву шуна, букъ тоьхна дӀаваханарг ву шуна ас вуьйцуш верг. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма хьахдарий. Делан Элчано кхин хӀумма дац, доӀа ма дина цунна: «Я АллахӀ, нисве ахь, чӀагӀве ахь», аьлла. Соьгара цхьа аят хаза а хезна, цхьа хьадис хаза а хезна, иза кхета а кхетта, и дӀакхачийна верг аьлла. Цундела кхин хӀумма а ца хилча а вайна иза тоьаш ма дара. ТӀаккха вайн ма хаарий, вайна хьалха, вайна юкъахь ду шуна, и лазар ду иза. И лазар ду, шуна хоийла иза лазар ду. ХӀунда аьлча, Дала Къуръан чохь оццул дукха дуьйцур дацара иза. Вайна хаьа, цу хьокъехь дуккха а аяташ ду деана. Жуьгташах, керстанашах, масала: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم». АллахӀ Дала ма боху, ша шул хьалха дӀабахана болу хилла болу Ӏеламчу нахагара, жуьгташна юкъера а, керстанашкара а, хьаэцнера дош, дош деккхинера ша, «لتبيننه للناس». Аша кхаччане а кхачор ма ду яра нахе дӀа, аьлла, дош деккхинера ша цаьргара. Цара хӀун дира? «فنبذوه وراء ظهورهم». «لتبيننه للناس ولا تكتمونه», аьлла. Нахана кхаччане дӀа а кхачор ма ду аша иза. Цул тӀаьхьа дӀа а хьулдийр ма дац аша иза, аьлла. ДӀа а ма хьулде, нахана дӀа а кхачаде, аьлла. «فنبذوه وراء ظهورهم». Цара букъа тӀе дӀатесира иза. «واشتروا به ثمنا قليلا». Цара кӀеззиг долуш долу хӀуманах дӀадуьркира иза. КӀеззиг долуш долу хӀуманах дӀадуьркира аьлла хьахош ду шуна аяташ чохь, массо а хенахь и Ӏилма дуьйцучу хенахь дуй. И кӀеззиг долуш болу махах, то есть обязательно цунна дуьхьал ахча эцна бохург дац шуна иза. КӀеззиг долуш долу мах просто дуьненах Ӏехавелла бохург ду иза. Дуьненах Ӏехавелла. Дуьненах да хийцан бохург ду иза. Да, Ӏилма Ӏадда дитан дуьнен тӀе вирзина бохург ду иза. ТӀаккха цундела, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна фарз а дина тӀедиллина ду иза: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», аьлла. АллахӀ Дала амар дина Делан Элчане, Ӏалайхиссалату. Делан Элчан санна болуш болчу нахе дина амар ду яра. Делан Элчан ирс дӀахьош болу нах буй, Делан Элчан ирс дӀахьош болчу нахе дина амар ду яра. Хьайн Делан некъа тӀе кхайкхахь аьлла. «ادع إلى سبيل ربك». Хьайн Делан некъа тӀе кхайкхахь, Делан дине кхайкхахь нах «بالحكمة والموعظة الحسنة». Хьикматций, хаза хьехамций, Делан дин тӀе кхайкхахь. Боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين». Вуй цул гӀолехь верг, боху АллахӀ Дала. Вуй цул гӀолехь верг. Вац бохург ду иза. Вац шуна. Цул гӀолехь верг хуьлийла а дац. «من دعا إلى الله». Делан некъа тӀе кхайкхина волу саг ял гӀолехь цхьа а вац бохург ду иза. Хуьлийла а дац. «وعمل صالحا». «وعمل صالحا». Оцу ша йина йолу, ша хьаэцна долу Ӏилманца Ӏамал йина, и Ӏамал и нахана и дӀакхачадар дуй, и ду-кх АллахӀ Дала кху чохь дийцинарг. Цо нах хьакхойкху дине, ша Ӏамал йо цо, ша виц а ца ло цунна. «وقال إنني من المسلمين». Со бусалбачу нахах ву, олу цо. Ткъа цундела иза элчанший Ӏамал ю иза, элчанший болх бу иза, элчанша леладина долу хӀума ду иза. Мусас леладина дерг, Юсуфс леладина дерг, Делан элчано Ӏийсас леладина дерг, церан Ӏамал ю иза, церан болх бу иза, церан ирс ду иза, цара дитина долу ирс ду иза. Ахь дӀакхоьхьуш дерг церан ирс ду. Хьо церан ирсан лерам беш хилча, ахь иза, хьо хьайн дашна тӀехь чекхвала везаш ву хьо. Хьо ийзавала везаш вац, дуьненан хӀуманах кхера везаш вац хьо. Муххале а хьо тахана къонах ву, тхо санна берш бан а бац, нохчий санна берш бан а бац бохуш лелаш ма дуй вай тахана. Тахана хьо хӀун сийнах кхоьруш ву, масалан, элементарно, хьуна дискомфорт ца еза. Не говоря, кхидолуш хӀума дийца а ца дуьйцу, хьуна дискомфорт ца еза. Хьуна проблемаш, хьо паччахьна хьалха юьхь-дуьхьал дӀа а аьлла цунна, и шахӀадат даккхаре, иза ма дуьйцуш дац. Хьуна дискомфорт ца еза, элементарно вахар вар догӀа дан а ца лаьа хьуна хьайн, масалан, багӀой. ТӀаккха иза обязательно а ма дац, иза, масалан, хьо Делан дине кхайкхина аьлла, хьо вахар вар догӀа дезаш а ма дац, иштта духуш а дац иза. И тӀеийзадеш ду и хӀуманаш. Тахана, масалан, хьо ламазе, мархе, дине, хьо цхьа элементарно хӀуманаш эр ду-кх вай. Хьо дийца волуш тахана, хьо хьан некъ бухуш ма бац тахана. Да, хьо цхьа вахана, хьо пачхьалкхан гӀуллакхаш дийца волуьйлчий, гӀазкхи бийца волуьйлчий, мохк паргӀат баккхар дийца волуьйлчий, да, тӀаккха хир ю хьуна дискомфорт. До этого хуьлуш а ма яц иза. Да, иза дан ца лаьа-кх вайна. Иза дан а доьналла дац кхойгахь. И Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Тирмизи чохь деана долу хьадисехь, и ша Ӏилма дуй, Ӏилма дӀахьулдина волу саг, нахана пайда бан йиш йолуш хила долу Ӏилма дӀахьулдина волу сагга, сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахьа жоьжахатех дуьрста кхуссур ду цунна. Дехьа, шега хатта а хеттина дӀа ца аьлларг элира цо. Кхузахьа и дӀа ца кхачийна, нахана пайда бахьар болуш долу Ӏилма дӀа ца кхачийнарг аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цундела, иза муха дийча а тахана Ӏилма беркат ду. Ӏелимашна ма-аллара, Абу Дардас аьлла-кх, Ӏилма Ӏамаде аьлла. И Ӏилма Ӏамадар Делах кхерар ду шуна аьлла. И Ӏилма лахар Ӏибадат ду шуна аьлла-кх цо. Ткъа Ӏилма калдаккхар тасбихь ду шуна аьлла. И Ӏилма даржадар джихад ду шуна. ТӀаккха и нахана дӀахьехадар, нахана дӀахьехар сакъа ду шуна аьлла-кх цо. И цундела и хьакъ долуш болчу нахе и Ӏилма дӀадалар АллахӀан герга вахар ду шуна аьлла Ибн Ӏабдул-Барс, далийнакх, Абу Дардай къамел. Иза салафшигара деанарг ду иза. Вайн ма хаарий дуьххьара, къематдийнахь дуьххьара жоьжахати хьалатор йолуш волу Ӏелим саг. Цо цигахь эр дерг вайна хууш ду-кх: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа Ӏама а ма дира ас, хьан дуьхьа дӀа а ма хьийхира ас», – аьлла. Иза бакъволу Делан дуьхьа хила дезаш Ӏамал ю иза. Кхераме Ӏамал ю иза. ТӀаккха аманат доккха долуш Ӏамал ю иза. ТӀаккха и, масалан, и Ӏилма ду, и хьакъ долуш хьа а ца оьцуша, цуьнан хьакъ кхочуш ца дина болу нах АллахӀ Дала кхиберш ца хьехабечу агӀор хьехабина Къуръан чохь. Кхиберш ца хьехабечу агӀор хьехабина. Иза жӀалах тарвина, вирах тарвина. ЖӀалах тарвина дуьненна тӀевирзинарг. Дуьненна тӀехула Ӏехавелларг, Ӏилма дӀадуьркинарг. ТӀаккха, вирах тарвелла, вирах тарвина букъ тӀе жайнеш дуьркина, и жайнешах цхьа а пайда ца оьцуш, лелаш верг санна ву аьлла. Ткъа цундела иштта долу масалш виранций, жӀаланций масалла, оцу Ӏилма долуш болчу нахах хьокъехь бен далийна а дац шуна Дала Къуръан чохь. Цундела вайна хаа деза цуьнан аманат доккха дуй. Ахьа АллахӀан Ӏилманах цхьа дакъа ду ахьа оьцуш дерг. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала, АллахӀ Делан меттанна, Делан элчан меттанна куьг таӀош ву хьо. Хьо Ӏилма Ӏамош хилча, Ӏилма хьо дӀахьоьхуш хилча. Ткъа цунаха, цуьнан аманат доккха дуй хаа деза вайн. Цуьнан аманат доккха дуй хаа деза, ткъа ерш дуккха а ду уьш. Аяташ, хьадисаш, вай дийцича дуккха а ду уьш, Ӏилма Ӏамадарх, и дӀакхачадарх, Ӏеламнаха хьехадина. Имам СаӀдис ма-аллара: «من تعلم علما، فعليه نشره وبثه في العباد», аьлла цо. Ша цхьа Ӏилманах кхеттехь цхьа сага, Ӏилма цо Ӏамадинехьа, цунна тӀехь ду шуна, цунна тӀехь хуьлу фарз хила тӀедужуш ду шуна и нахана юкъахь даржадар. Нахана юкъахь даржа: «فإن انتشار العلم عن العالم، من بركته», боху, «وأجره الذي ينمى», или «ينمي». Ӏелам сагигара Ӏилма даржадар цунах беркат ду шуна иза боху. Цунах беркат ду шуна иза, цунна хуьлуш йолу ял ю шуна чекх ца йолуш цкъа а. «كما لا تنفع الأموال إلا بإنفاقها، كذلك لا تنفع العلوم إلا لمن عمل بها», аьлла-кх имам аль-Хатибс. Закатаха, закат ахчанах, бусулба сагана пайда ца хуьлу шуна цунна закат дӀаделчий бен аьлла. Иштта Ӏилманаха оцу саганна пайда ца хуьлу шуна цо цуьнца Ӏамал йичий бен аьлла. Цуьнца Ӏамал яр дӀакхачадар ду-кх нахана. Ткъа цундела, и Ӏилмий, Ӏамаллий цхьаьний хьадогӀуш хила дезаш ду. Ӏилмий, Ӏамаллий. «آمنوا وعملوا الصالحات» муха ду? Иман диллина, Ӏамал яр. Иштта и Ӏилма цуьнца, Ӏамалца хьадогӀуш ду. Ӏилманца Ӏамал яр и нахана дӀакхачадар ду, вайн ма хаара. ТӀаккха имам Маликс аьлла-кх: «نشر العلم من أفضل أعمال البر», аьлла. Нахана юкъахь Ӏилма даржадар уггаре бусулба саг яйиш йолуш йолу дика Ӏамал ша, Ӏамал ю иза аьлла. ТӀаккха, имам Ибн Ӏабдил-Барро элира бо: «إني أخوف ما أخاف», ша уггар чӀогӀа кхераш верг хӀун ду хьуна аьлча: «إذا لقيت ربي تبارك وتعالى أن يقول لي قد علمت، فماذا عملت فيما علمت», элира. И ша уггар чӀогӀа кхераш долу хаттар, аьлла-кх цо, Далла хьалха ша дӀавахча, АллахӀ Дала шега хаттар кхоьру ша, хаам хиира хьуна Ӏилма. Хьайна хиъна долу Ӏилманца хӀун дира ахьа аьлла, шега хаттар кхоьру ша аьлла-кх цо. Ткъа цундела «إخفاء العلم هلكة» аьлла-кх, Ибн Хьазмо. Ӏилма дӀахьулдар хӀаллакьхилар ду аьлла. Адам хӀаллакьхилар ду иза аьлла. Цундела, сийлахь волчу АллахӀ Дала, и Ӏилма Ӏама а дина, цунах кхета а кхетта, и дӀакхачошчарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайна хууш долу хӀуманца беркат оьцучарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулбачу нахана, вай къоманна пайдехь дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайга ма хоттийла вай йина йолу ледарлонах, кхуьнца вай Ӏамийна долу хӀуманца. Тахана вай даккхий Ӏеламчаш ду боху дац шуна иза. Я вай цхьа чӀогӀа хӀума дина боху а дац шуна иза. Амма вай бохуш дерг, вайга далаш дерг дуй, и вайга далаш дерг дац, и дичхьана вай девлла шуна. Тахана АллахӀ Дала вайна тӀе ца диллина шуна вайга далачул сов. Вайга, вай бохуш дерг хӀун ду, вай беш болу кхайкхам хӀун бу, хӀунда аьлча вай, и гӀурч юй вай тӀелаьцна йолу. Иза цхьа доккха дукъ ду шуна иза. ХӀунда аьлча тахана, оцу Ӏилма дӀакхачадаро я бакъдерг аларо, яккхий пачхьалкхаш тӀегал йогӀу шуна. Вай тарихехь гина а ду шуна иза. ДӀо, оцу метте, дагадогӀу шуна, Советский Союз йоьхначул тӀаьхьа. Милора Чаушеску вара иза. Церан и гӀуллакх, и диктатор вара-кх, инзаре чӀогӀа ша шен жизнехь дӀавер вац бохуш. Шен жизнехь дагахь дацара цунна ша шен пачхьалкх дӀаер ю аьлла. Цигахь доллачу хенахь муха доладелла ду, тидам бира аьш. Цигахьа хилла волу молла вара и гӀазкхи, керист молла ву шуна иза. Бусулба молла вац шуна, керист молла вуй. Эцу меттехь цо бакъдерг дӀадийца а волавелла иза. Дуьххьара и волавелларг, и бакъдерг ала волавелларг иза ву. Вукхара цхьанахь балхара дӀавоккхуш, вукханахь балхара дӀавоккхуш, вукханахь церкав чуьра дӀавоккхуш, дӀахьалеста а волавелла, къам цунна тӀе а гӀуьттина, и бакъдерг дӀа олучуьра иза юха ца волуш, эцу меттехьа дӀакарч доладелла-кх церан. Дуьххьара и карч долалучу хенахьа, оцунна тӀехула карч доладелла ду аьлла хьахдо-кх иза. Иза керист молла ву шуна иза. Керист ма цо шена тӀехь кхочушдерг, цо шена хетачу агӀора шена бакъдерг дӀаала деза аьлла хетта-кх цунна. Бакъдерг дӀаала деза, шена тӀехь ду иза аьлла дуй. Цу тӀехь гӀарчӀ аьлла чекхваьлла иза. Тахана вайна ялсаманца АллахӀ Дала чӀагӀо йина а хилча, вай тахана нийсачу новкъа тӀехь хилча, АллахӀ Дала вайн нийса некъ хьабиллина а хилча. Тахана вай мел хуьлу а новкъа дац шуна. Тахана вай 10 хилча, тахана 100 хилча, тахана 1000 хилча, тахана, валлахӀи, вай ма-дарра и дийцича, вай тахана дуьйцург 100 валахь, 1000 валахьа, цаьрга оцу керист нахага а, церан муьжги лайшка а хьуна цхьа а хьовзам балар ма бацара. Я хьан доьзална цхьа а хьовзам балар ма бацара. Я вайна цхьа а хьовзам балар ма бацара. Амма тахана хьо цхьаъ хилча, я шиъ хилча, я кхоъ хилча, мостагӀчунна атта ма вуй хьо. Хьо лаха а атта ву, хьуна хьовзам баккха а атта ву, хьан гергарна арабаха а атта ду тахана. Амма вай тахана дуккха а хилча, вай тӀехь дерг дӀакхайкха, вайга далаш дерг вай деш хилча, вайна тоам бара цунах. Цундела весет ду-кх сан, массо а мутаӀеллими, Ӏилма Ӏамадан араваьлла аьлла, ша тахана и некъ хьа а лаьцна дӀаволавеллехьа, оцу тӀехь къонах а хилла, боьрша а хилла чекхвалар дуй. Тахана шега далаш дерг дичхьана ваьлла, цхьавега кормат ца хуьлу, масалан, даӀват дан, дин дӀакхачадан, масалан, кормат вац аьлла хета цуьнга, кхидерг дало цуьнга, жайнеш дӀахьехало цуьнга, преподавать дало цуьнга, мутаӀеллимаш кхиало цуьнга. ТӀаккха кхидӀа болуш болу, масалан, Ӏилман тӀехь жайна язло цуьнга. Тайп-тайпана ма дуй и белхаш, масалан. Амма тахана вай лаца лучу агӀор гочдар хуьлийла иза. ТӀаккха Ӏилма дӀахьехар хуьлийла иза. Я мутаӀеллимаш кхиор хуьлийла иза. Башхалла а яц шуна, вай дакъа лаьцчхьана, вайна тӀехь долуш долу аманат иза ду шуна. Вай я кхочуш ца дахьа, тахана вай я дакъаза девр ду шуна. Тахана вайгара жоп хир ду шуна къематдийнахьа, вай тахана вайна тӀехь долуш долу аманат кхочуш ца дахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бусалбачу нахана пайдехь дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала беркат дойла вай мел волу мутаӀеллимехьа. Тахана хӀинца доьшуш болчаьрга а, деша а дешна бевллачаьрга а, массаьрга а ду шуна хӀара. Тахана вайна ма хаара, эзаршкахь бу мутаӀеллимаш. Эзаршкахь бу нохчийн мутаӀеллимаш. Хьалха санна хала а дац, тахана Ӏилма Ӏамадан ваха а дац, тахана аьттонаш бу, таронаш ю, некъ бу, массо а хӀума а ду, маьршо ю, тахана ваха а воьдий саго 10 шарахь Ӏилма Ӏамадой, паргӀат цӀа ваха йиш йолуш хуьлу иза тахана. Цундела дехар ду-кх массаьрга а, дехар ду сема хилар, дехар ду шайн аманат кхочушдар, шайна тӀехь долуш долу фарз, АллахӀ Дала шайга ламаз, марха, сакъа, закат ма-хаттара шайга хоттур долуш долу Ӏибадат дуй, иза кхочушдар дехар ду-кх шуьга. والحمد لله رب العالمين.